Pathian hi kan hngal taktak maw hngal taktak lo timi khi ka zoh duhmi si. Mah ka zawn in Titus a ngan pakhat a hme paruk ahcun zeitinte khi a version te ka ṭial lamang HCL ka ti cun HCL cu Hakha Bible ca cun Hakha BSI te cun Siarol te pawl an lehmi phun silo cun anmah version tete kha ka ṭial chih lamang mu. Mah khi pawl khi theihthiam hau ngai lai. Pathian kan hngal ti cu an ti sihmanhsehlaw an tuahnak nih an chimmi cu a si lo ti kha a langhter. Mi huat awk in an um, nawl ngai lo in khua an sa i thil ṭha tuah ding ah an i tlak lo. Zeidah ka rel duh? Pathian kan hngal ti cu an ti. Sihmanhsehlaw an tuahnak nih an chimmi cu a si lo tiah a langhter. Zeitindah tuk? Chin Khrihfa vialte cu mati cun na tah khawh e nan ka ti lai. Kan tuahsernak nih chim kan Pathian thangṭha ko seh. Kan tuahsernak nih tehte a khan tuk. Ka hngal khawh tuk. Naten aa thleng khomi kan si. Thlen ding kha ka duhmi si. Cun ka vun lan lai aw a tang khan aw. Cun zati kuat nihnak Timote a ngan pa thum a hme panga zete kan biaknak phung a ti duhmi cu kan nih kan biakmi cu thlarau si thlarau le biatak kan biak ding si mah thlarau le biatak chung i a ummi phung a lenglei in an i tlaih i sihmanhsehlaw a chung i umnak a ṭhawnnak taktak kha cu an duh lo. Cu hna cu rial i zuam hna, rial i zuam hna. A ṭhawnnak taktak nan hmang maw? Kan hmang maw ti kha si. Pathian biatak thlarau a comi hna nih a ṭhawnnak kan chungin zeimaw tel hi a um cio lo ahcun a si lo tiah langhtertu cu si. Na chungah Pathian a lu ahcun zeidik thil a um hrimhrim hau. Zeruang nifatin ten hmuh awk um lo. Cucu sin hin chun ah hin biapi tuk. Biapi tuk. Rom a ngan pakhat a hme pa 28. Pathian kong hngal taktak cu minung nih khan an lungchung in an lungchung an lungchung i chiah an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. Kuatkhatnak Johan ngan pahnih a hme pali. Pakhat khat nih amah cu ka hngalh hrimhrim tiah a ti i a nawl a ngaih ṭung lo ahcun cu pa cu mi lihchim a si. A chungah biatak zeihmanh a um lo. Chin Khrihfa leader tam deuh, a cungcuang deuh, cungcuang deuh, cungcuang deuh. Member nak cungcuang deuh a ummi zakhat ah 70 nih cun Pathian hi kan hngalh an ti nain a nawl ngai lo. An ngai lo, ngai hna selaw tin thluachuah kan co, thluachuah co lo kan vaivuan ti le lo. Hmuh awk a tam tuk. Machin ka ti kha aw kanmah kan Khrihfabu ka ti lo hi aw. Ka bep hmai denh mi kha theithiam law. Kan nih kan Khrihfabu cu thluachuak mi te kan si ka ti cang kha. Na tel lo belte cun rak i check. A biapi tuk. Okay, sicun makha cu ka vun lonh tak cang lai e. Kan kan hrin kan hrin ṭhan taktak maw hrin ṭhan taktak lo ti kha um ṭhan. A her cu Bible ca nih chim cu zumhnak in kan nung ma. Kuat ni na Korin a ngan hlei thum a hme panga kan rel to lai mu. Kan rel hna lai. Nanmah le nanmah kha ṭha tein hneksak tu. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? I hneksak tu u. Hneksaknak nan innak ah khan nan tluk sual dah ti lo ahcun tluk sual zong cu maw? Khrih Jesuh kan chungah a um ti kha nan hngal ko a si lo mei? Makai cu Laiholh a sin pi mei maw? Zohchih awk nan duh seh cun Roma ngan pariat a hme pahra Galati ngan pali a hme hlei kua. Kuatkhatnak Korin a ngan pakua a hme 29 khin zohchih ulaw kha lei te ah khan ralrin peknak an um lai. Aa biatak tuk kan Bible ca hin. Ka vun nolh tar la dang. Oh sorry. Kuat ni na Korin a ngan hlei thum a hme panga Hakha BSI na tial ning ahcun zumhnak ah nan nung maw? Nanmah kha fiang tein i check u. Jesuh Khrih cu nanmah i a um ah a um kha nan hngal lo maw? Nanmah i um ti cu ka hrawnghrang si chungah chim duhmi si. Hneksaknak nan hneksaknak i nan tlin lo a si fawn ṭung lo ahcun Amplify Bible ka khin ka chiah chih mino pawl nih nan zoh khawh nak hnga ding caah. Ka lan lai. Ka kong khan ah tu cu ka subject ah ka lut cang lai. Kan hrin ṭhan lo ti a langhtertu thil pasarih pahra hrawng hrawng pahlei hnih hrawng ṭial ka duh nain pasarih hi za ko seh ka ti. An nak zi ci deuh zong ka hmuh ṭhan te lai ka thlen ṭhan te lai. A caan ca cun mah vial hin si ko seh tiah ka ruat. Na nunnak cu Pathian nih thluachuah kan nunnak nih thluachuahnak a co taktak nak hnga ding caah khan hrin ṭhannak tel loin ahohmanh nih Pathian nawl an zul kho lo. Zul le nun nan zul kho lai lo. Thiang Thlarau co lo in aho fa hmanh nih hrin ṭhan tel lo. Na chungah Pathian Thiang Thlarau lut lo in Pathian nawl ka zul lai a va ti hmanh a ral ngan tak in aa chuah lai. Pathian na doh lai. A ral na si lai. Hnu lei nan i chit lai. A ngah lo Farasi le Jesuh karlak ah kan tam tuk a lang cang. An i tim an i timh deuh ko le huat deuh deuh si ko. Fak deuh deuh khi si ko. I tim hlah usih. Cucaah cun a hram a simi Thiang Thlarau in hrin ṭhan i Pathian kan chung luter le luter lo kha biapi tuk e. Cu hnu lawngah Pathian lungton khawh a si. Thiang Thlarau na chon lo cun Pathian pennak siseh vancung pennak cu chim ti hlah. Na co hnu lawnglawng ah an luhter kan Pathian thangṭha ko seh. Cucu zapi lungmawng system caah khan ralrin herhnak um ve mi cu a si. Kha ka rel lai. Pakhatnak Bible ca tete kan zoh lai. Kan hrin ṭhan bak lo ti na rak i hngalh khawhnak hnga ding caah na zia na umtu ning a langh ning ding cu zeiti tluk man biaknak i pe law na system ah khan naa check a hauhnak ding mi cu nunning i thlen cikceknak um lo cun ka hrin ṭhan ti ti hlah. A ngah lo. Kan tam tuk kan miphun. Ruah ruah i ṭah phu sen. A Pathian nih cun duh lo cu. Na nunning i thlen cikceknak a um lo ah cun kuat hnih Korin a ngan panga a hme lei sarih Hakha BSI ah cucaah mi zei paoh Khrih ah a um ahcun ser tharmi a si. Thil hlun cu an lo i ngai hmanh u zeizong vialte a thar cang aa thleng thlen rumro a si. Thlen loin kum nga kal tuah ka Khrih ka hrin ṭhan ti tuah kir rannak in na nu zong ning kirpi seh na pa zong ning kirpi seh aho paoh ning kir pastor zong ning kirpi seh kan Pathian thangṭha ko seh khatin van kai i tim hlah a si lo ti hi Jesuh min than kan duh.